Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo maono muli ndine Mphatso Tebulo. Poyamba nayi mitu yake. President Lazarus Chakwera lero alandira degree ya ulemu ya udokotala kuchokera ku sukulu ya ukachenjede ya Joaquim Chissano ya mdziko la Mozambique kamba kulimbikitsa ubale pakati pa mayiko komanso chitukuko. Bungwe la National Construction Industry Council layimitsa ntchito yomanga malo osungira katundu wa kampani ya King Steel Malata ku Lilongwe. Ndipo anthu ayamikira boma poyambitsa ntchito za farms zomwe ati zikuwathandiza kumadzidalira pa chuma. Tiyambe ndi nkhani yomwe kuti President Lazarus Chakwera lero alandira degree ya ulemu ya udokotala kuchokera ku sukulu ya ukachenjede ya Joaquim Chissano ya mdziko la Mozambique. Mwambowu uchitikira ku likulu la dzikolo ku Maputo. Malinga ndi mtolankhani wathu ku Mozambique, President Chakwera alandira ulemu kamba kulimbikitsa ufulu wa anthu komanso mgwirizano pakati pa mayiko mwazina. Mayiko a Malawi ndi Mozambique asayinirana mgwirizano othandiza kulimbikitsa ntchito zosiyanasiyana zofunika pa chitukuko cha chuma. Mgwirizano uthandiza kuti pakhale maulendo apandege apakati pa mayiko awiriwa. Panganolo lilimbikitsanso ntchito zoti mafuta akuno ku Malawi adzifika kuno kudzera pa sitima zapamtunda. Izi ati mzofunika kuti dziko lino lidzigwiritsa ntchito ndalama zochepa poyitanitsa mafutawa. Mwambo osayinirana mgwirizanowu wachitikira ku ofesi ya President ku Maputo, likulu la dziko la Mozambique. Nayu Austin Kachipeya ndi ripoti. Padakali pano akuluakulu apadoko la Nakala ku Mozambique apempha Amalawi ochita ntchito zamalonda kuti agwiritse ntchito dokoli pokweza ntchito zawo. Justin Mkweu wafika ndi ripoti. Malinga ndi mkulu woona za malonda pa dokoli Abraulio Chatutula, dokoli lili ndi kuthekera komatenga katundu ma metric tons 10 million koma likungotenga 4 million. Iwo ati izi zikusonyeza kuti pali mwayi woti dziko la Malawi likhale ndi gawo lake la momwe dokoli likugwiritsidwira ntchito. Kenako Achatutula apempha Malawi kuti agwiritse ntchito dokoli potukula chuma cha dziko lino. Malawian ali most welcome kuti kugwiritsa port ya kunakala chifukwa ikhoza kuwathandiza kwa basi chifukwa momwe timakambira pambuyo pakuti pa 10 million iyo inuyo mukhoza kukhala ndi gawo lanu ndi katundu kuti mugwiritse ntchito pa capacity ya 10 million. Ndipo ithandiza kwambiri kuti Malawi pange budget kuti use port ya nakala chifukwa tili ndi gawo lanu kuti mukhoza kuyuzira kuti kuthandizeni mokhala pa cheap mosachedwa. Ndiponso mukaona kuti port ya nakala ndi port corridor iyi ndi port ndi ya security kwa basi kuti mwaona kuti muli makamera muli mageti muli mafensi ndiponso pa ulendo kuti katundu kumachoka mpaka na kufika mosakhala ndi vuto. Mkulu wa zamalondayu adaonjezera kuti dokoli lakhazikitsa njira zosiyanasiyana kuti lizigwira bwino ntchito zake. Iwo ananenanso kuti mwazina dokoli lili ndi zida zojambulira zachitetezo mkati ndi kuzungulira malo ake. Chilolezo choti katundu aduse chimapangidwa tsiku lomwelo ndipo lilinso ndi kampani zambiri zonyamula katundu. Kuyuza port ya nakala ikhozokhala ya phindu kapena yothandiza kwambiri ku Malawi chifukwa kuyuza port ya nakala tikuziwa kuti tili ndi njanje kapena tili ndi msewu wa atala. Ndeo kuyuza njanje mukuziwa kuti kuyuza njanje tikoza kuyuza mavolume ambiri kuti kunyamula katundu wanu. Tikoza ndiponso ndi cheap kuyuza njanje. Ndiponso kuti it's very flexible ndi mofulumira kwambiri chifukwa pa stop pa border ya ku Entrelago chikuziwika kuti ma procedures zogwira ndi njanje simachedwa. Zonse zimakhala zogwirizana kuti kufika cargo kupanga clearing mwa fast kumachoka kufika ku Malawi. Then having kuti tiuza kuti njanje ma volume ambiri ichipe ndi pa border simavuta ikhoza kutukuka kwambiri kukhala kwa Malawi chifukwa katundu sizamachedwa ndipo izifika mwachangu ndipo izifika zambiri. Doko la Nakala linatsegulidwa chaka chatha ndipo mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anali nawo pamwambowu.
M'mawu awo Dr. Chakwera anati dokoli ndilofunika kwambiri ku dziko la Malawi. Justin Mkweu, MBC, Nacala, Mozambique. Unduna woona zoti pasamakhale kusiyana pakati pa amuna ndi akazi wakhazikitsa ndondomeko yolimbikitsa amayi kumachita nawo ndale. Nduna ya mundunawu a Jean Sendeza yati pakufunika kuti amayi adzikhala m'maudindo apamwamba kuphatikizapo mundale kuti adzithandiza mokwanira pa chitukuko. Tili ndi ripoti la Margaret Mapando. Malingana ndi unduna woona kuti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo pa zisankho za makhansala mchaka cha 2014, amayi 56 okha anapambana pa mipando 457 ndipo mu zisankho za mchaka cha 2019 amayi 63 ndi omwe anapambana. Izi zinachititsa kuti undunawo ukhazikitse ndondomeko yomwe cholinga chake ndi kuwonjezera chiwerengero cha amayi komanso amayi omwe ali ndi ulumali kuti adzikhala ndi mwayi ofanana m'maudindo osiyanasiyana andale. Poyankhula pamwambo okhazikitsa ndondomekoyi, nduna yoona zoti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo a Jean Sendeza yati pakufunika kuti zipani mdziko muno zipereke mwayi kwa amayi kuti azitha kutenga nawo gawo pa ndale. Taonetsetsa kuti azipani amene tiyende nawo limodzi, moti tinayamba nawo limodzi, tinali nawo ku misonkhano ku BICC, tinali nawo ku Mulanje, pano tili nawo pano. Chimene tikuchita nchakunena kuti munthu kuti akayimirire nawo kudera amayambira kuti ayambire ku chipani. Ndiye chipani chisamusiye munthu pambuyo iyayi, akhale nawo kuchipani kuja achipani atithandizire kuti pamene akuchoka kuchipani kuja akhale kuti achipani aja ali pambuyo pa nzimayiyo kuthandiziridwa. Ndiye aonetsetse kuti apereka space yabwino yoti azimayiwo atengepo. Mkulu wa bungwe la Oxfam Alingalireni Mihowa anatsindika kufunika kochepetsa nkhanza pa ndale, ponena kuti izi zimachititsa kuti amayi asamatenge nawo mbali pa gawoli. Iwo ati ali ndi chiyembekezo kuti mabungwe osiyanasiyana adzitenga mbali polimbikitsa amayi kuti adzitenga nawo gawo pa ndale. Tikuyamikira kuti zipani zikutsegula makomo kuti ife amabungwe tikathe kuona kuti koda kugwira bwanji. Nda MCP anatiita na ife ngati ma observer, a DPP atiita anatikati kupita weekend ku Blantyre, komanso a Ford atiuza kuti kalata yathu ili njira, a UTM, a UDF, APP osewa kunena kuti bwerani mukaone kuti palibe ziphinjo zimene azimayi akumana nawo. Zifukwa kale kumakhala zinthu zomenyana zimene zimapangitsa kuti nzimayi anyenchere asayime. Ndiye ife tikuona kuti strategy imene ithandizira kukalimbitsa ngodya ngati zimenezo. Mmodzi mwa akuluakulu mu ofesi ya mgwirizano wa mayiko aku Ulaya kuno ku Malawi, a Michaela Crimela, ati bungwe lawo ndilodzipereka pofuna kuthandiza boma kuti liwonetsetse kuti amayi akutenga nawo mbali pa ndondomeko zonse za zisankho. Ndondomekoyi yomwe cholinga chake ndikutukula amayi kuti azitha kutenga nawo gawo pa ndale, akuti ikufuna kukweza chiwerengero cha amayi ku nyumba ya malamulo komanso maudindo a makhonsolo kufika pa amayi 35 pa anthu osankhidwa 100 pa zisankho za 2025, ndiponso kuti pa osankhidwa 100 theka adzakhala amayi pa chisankho cha 2030. Margaret Mapando, MBC, Dedza. Boma la Malawi ndi a United Nations akhazikitsa gawo lachiwiri la ntchito yolimbikitsa anthu okhala m'malire a dziko lino kumagwirizana. Poyankhula pamwambo okhazikitsa ntchitoyi m'boma la Nkhotakota, nduna ya zachinyamata Uchizi Mkandawire inati mtendere ndi ofunika pa chitukuko. Austin Fukula awalemba ripotili lomwe akuwerenga Helix Manemba. Ntchitoyi cholinga chake nkuti mtendere, chilungamo ndi kulolerana zizikhazikikabe m'malire a dziko lino, komanso m'midzi mukhale makomiti obwenzeretsa mtendere pomwe ena ayambana nkhani za malo, ufumu ndi zina. Ndipo nduna ya zachinyamata komanso masewero a Uchizi Mkandawire ati izitu ndi zogwirizana ndi masomphenya a mayiko achitukuko a SDG komanso a dziko lino a Malawi 2063. Mukudziwa kuti ngati nzika za dziko lino la Malawi, anthu amene akukhala m'maboma amene ali m'malire a dziko amakhala akulumikizana mwina ndi anzathu a mayiko ena. Ndi zofunika kwambiri kunena kuti anthu athu tiaphunzise, tiaziwise zofunika zoziwa kunena kuti kukhala mwabata azikhala motani, komanso kuti ndi anzathu amene tayandikana nawo tikhoza kumalumikizana bwanji kuti pasamakhale mikangano, pasamakhale ziwawa. Bungwe lolimbikitsa mtendere la Malawi Peace and Unity molumikizana ndi bungwe la UN mdziko muno ndi amene agwire ntchitoyi ndi thandizo lochokera mdziko la Ireland. Ndipo wapampando wa bungweli Amere Nkosi ayamika bungwe la UN lomwe lathandizira kuti achinyamata komanso amayi alande maphunziro omwe angalimbikitse umodzi ndi mtendere mogwirizana ndi zolinga za bungwe lawo.
Pano kuti ni maofesi yathu mano tingodalira apo komanso ngakhalenso madona partners kuti atithandize kuti tipange zimene tikupanga kuti establish ma DBC ambiri dziko la Malawi komanso kuphunzitsa anthu zofunika mtendere ndi kulumikizana ndi anthu ambiri ngati apolisi, the judiciary kuti tione kuti tingamathandizana bwanji. Gawo loyamba la ntchitoyi linayamba mchaka cha 2022 lomwe latha mchaka cha 2023 ndipo linaphunzitsa achinyamata komanso amayi m'maboma a Mulanje ndi Mangochi omwe ali m'malire a dziko la Mozambique, ndipo anthu oposa 5,000 ndi omwe apindula gawo loyambali. Tibwerere nkhani yathu yayikulu mmawa uno yomwe kuti maiko a Malawi ndi Mozambique asayinirana mgwirizano othandiza kulimbikitsa ntchito zosiyanasiyana zofunika pa chitukuko cha chuma. Mgwirizano uthandiza kuti pakhale maulendo apandege apakati pa maikowa. Panganoli lilimbikitsanso ntchito zoti mafuta akuno ku Malawi adzifika kuno kudzera pa sitima zapamtunda. Izi ali mzofunika kuti dziko lino lidzigwiritsa ntchito ndalama zochepa poyitanitsa mafutawa. Mwambo osayinirana mgwirizanowo wachitikira ku ofesi ya President ku Maputo, likulu la dziko la Mozambique. Tili ndi ripoti ili. Pofika pa bwalo la ndege la Maputo, President Dr. Lazarus Chakwera analandiridwa ndi wachiwiri kwa nduna yoona nkhani za ubale wakunja mdziko la Mozambique a Hermenegildo Caetano, kazembe wa dziko la Mozambique ku Malawi Alexander Manjate, kudzanso akuluakulu a boma a m'mayiko a Malawi ndi Mozambique. Kenako President Chakwera anapita ku ofesi ya President komwe analandiridwa ndi President wa dzikolo a Filipe Nyusi. Atsogoleri awiriwa pamodzi ndi nthumwi za m'mayikowa anali mchipinda chomata kumene amakambirana nkhani zambiri zokhudza ubale wa mayiko awiriwa. Atatha zokambirana nazo, atsogoleriwa anasayinira mgwirizano ndi malamulo omwe athandizire kugwirira ntchito limodzi za chitukuko. M'mawu ake, President Nyusi anati zomwe agwirizana ndi dziko la Malawi nzothandiza kupititsa patsogolo ntchito za chuma komanso ubale wa mayikowa. Ndipo mtsogoleri wa dziko la Malawi Dr. Chakwera wati zokambirana zawo zinali za phindu kwambiri, ndipo mgwirizano omwe asayinirana wokhudza nkhani zokhudza magetsi omwe uchepetse kuthimathima kwa magetsi, mafuta zomwe zithandizire kutsika kwa mtengo ogulira mafuta ndi kutsitsira, kudzanso kuyambitsa maulendo apandege ochoka mdziko la Malawi kupita ku Mozambiki zomwe zichepetse nthawi yoyendera. Kenako Dr. Chakwera anawatengera ku malo a Bereruane omwe kuli mafakitale ochuluka kuti adzionere okha mmene ntchito zopanga zipangizo zosiyanasiyana zikuyendera. Iyo anayendera fakitale yotchedwa Midao Cables International yomwe imapanga nthambo za magetsi ndi kutumiza ku mayiko osiyanasiyana. Austin Kachpeya, MBC, Maputo, Mozambique. Nkhani zizi kuchokera kuno ku MBC, ndipo mmawa uno muli ndine Mphatso Tebulo. Bwanji tionenso mitu yake. President Lazarus Chakwera lero alandira degree ya ulemu ya udokotala kuchokera ku sukulu ya ukachenjeri ya Joaquim Chissano ya mdziko la Mozambique kamba kolimbikitsa ubale pakati pa mayiko komanso chitukuko. Bungwe la National Construction Industry Council layimitsa ntchito yomanga malo osungira katundu wa kampani ya King Steel Malata ku Lilongwe. Ndipo anthu ayamikira boma poyambitsa ntchito za farms zomwe ati zikuwathandiza kumadzidalira pa chuma. Takulandilaninso, bungwe la National Construction Industry Council NCIC layimitsa ntchito yomanga malo osungira katundu wa kampani ya King Steel Malata mu mzinda wa Lilongwe. Bungwe lilachita izi malingana nkuti eni ntchito sakutsatira malamulo a ntchito zomangamanga mdziko muno. Mayeso Chikhadzula ali ndi nkhani yonse mu ripoti ili. Malamulo a dziko la Malawi amati ntchito zomangamanga ziyenera kutsatira malamulo oyenera pa ntchito zomangamanga zomwe kuphatikizapo kuti kontrakitala apeze mwe adziyang'anira ntchitozo kuti zikhale ntchito zapamwamba kuna kuti consultant mchingerezi, komanso kuti pa ntchitoyo adzigwiritsa ntchito zipangizo zoyenerera. Zimenezi zimachitika pofuna kuonetsera ntchito zomangamanga mdziko muno zikukhala zapamwamba komanso zomwe zikhale zoteteza miyoyo ya anthu zomwe sikugwirizana zomwe kampani ya King Steel Malata
ikuchita pa ntchito yake ku bypass mu mzinda wa Lilongwe. Bungwe la NCIC lateraonanso kuti mwini kampani samatsatira chiletso chomwe bungwe la NCIC lidapereka kamba kuti mwazina amapitirizabe kumanga pamalowa pogwiritsa ntchito zipangizo zosavomerezeka. Bungwe la NCIC linaganiza zopita pamalowa ncholinga chofuna kuonetsa ntchito yake kamba kuti kampani ya King Steel Malata yakhale kulephera kutsatira zikalata zomwe bungwe la NCIC lakhale kulemba loletsa kuti kampani isapitirize kugwira ntchito pamalowa. Mwazina bungwe la NCIC lachita ganizoli kamba kuti mwini wake wa kampani ya King Steel Malata Awameni Yang amagwiritsa ntchito njerwa zongotcha pomanga pamalo awo momagwiritsa ntchito zipangizo zoyenerera. Mwazina pamalowa anthu ogwira ntchito mwaganyo akhala kudandaula kuti sakuwasamalira kuphatikizapo kuti akavulala palibe chimakhala kuwathandiza kuphatikizapo kupita nawo kuchipatala. Mwazina ogwira ntchito pamalowa akudandaula kwambiri kamba kuti pamalowa palibenso zimbudzi. Chimene ndikuchidziwa njonera akuluakulu akhala kubwerapo ndi mapepala awo kufuna kuzayimisa ntchitoyi malingana ndi malamulo ena amene akuaphonya mabwana athuwa. Ndiye akuluakulu akusata solution aone kuti apanga bwanji pa ndi mabwana athuwa. Kuyenda kwa ntchito ndinganene kuti ntchito sikuyenda bwino chifukwa choti pamalo pakamagwidwa ntchito pamakhala safety, tinganene kuti safety palibe. Tinganene kuti mabwana anapezapo ma helmet, anapezapo ma reflector, koma zonsezo sakupereka kwa anthu. Tikamadandaula timangokalipiridwa ndimangokalipidwa zinthu zosakhala bwino pakachitika ngozi ngati imene munthu amene akutengedwa kuchipatala kapena kuthandizidwa mwanjira ina yonse, koma tikachita kugula madzi kuti munthu uja mwina tithandize kwa ife tokha posatengera mabwana amene zikuyendera. Toilet anangomanga ya temporary ndinake ili apo anangokumba makomo awiri ndikungotchingira malata sanamangeso ndi njwerayi ndioti solo ipa danger yamba kale kupanga makilaki pasipo kuti olopata alati munthu wina wapita moti mwa force kwambiri itha kupanga songozi. Bungwe la NCIC lachenjeza anthu ndi makampani osiyanasiyana mdziko muno omwe azilephera kutsatira ndondomeko za zomangamanga kuti malamulo agwira ntchito. Malamulo azomangamanga mdziko muno amanena kuti mwazina ntchito zomangamanga zigwiridwe ndi anthu okhawo amene alovomerezedwa kunena kuti macontractor komanso ma consultants. Ndi uyu amene apolisi amtenga anapezeka kuti sakutsatira izi komanso amagwiritsa ntchito zipangizo zimene zosavomerezeka ndi malamulo amene akhazikitsidwa 2018 mdziko muno amene mchizungu amatchedwa kuti sustainable construction materials. Ndi ife a council tinakamfikira koyamba kumuwuza kuti ayenera kutsatira malamulo pamene nampatsa chiletso kuti asapitirize ntchitoyo, koma ananena kuti ananyalanyaza ndi kupitiriza ntchitoyo. Titampitiranso kachiwiri ananyalanyazabe pamene tsopano anzathu amene amachita enforce malamulo kunena kuti apolisi anapita kuti akamutenge kuti akamufunse mafunso awiri atatu. Timafuna titengerepo mwayi ngati a NCIC kuti utsogoleri wa dziko lino umanena kuti dziko lino limayendetsedwa ndi malamulo ndipo aliyense posatengera kuti amachokera kuti kaindooneka bwanji ayenera kutsatira malamulo. Ndiye ife ngati a NCIC tionetsetsa kuti aliyense mu ntchito zomangamanga mdziko muno akutsatira malamulo a dziko lino. Komabe mkulu wa kampani ya King Steel Malata Awameni Yang omwe anakana kulankhula kwa atolankhani atasiya kumanga pamalowa akhala kuti sakugwirizana ndi zina zomwe bungwe la NCIC lakhale kunena kuti iwowa akhala kulakwitsa pa ntchito yawo. Mayeso Chikhadzula, MBC Lilongwe. Alimi akurumphi ayamikira boma poyambitsa ntchito zowathandiza kutukuka pa chuma. Mmodzi mwa alimi kumphompha mbomalo a Enoki Katuya wati kudzera mu famze alimi akutha kupeza misika yodalirika nkumapeza phindu lochuluka. Musase Cheo walemba ripotili. Ndi cholinga chopereka mwayi wa misika yodalirika komanso kugwiritsa bwino ntchito ndalama pakati pa anthu okhala m'madera akumidzi, boma kudzera ku unduna wa zachuma lidayambitsa ntchito yochedwa famse m'madera osiyanasiyana mdziko muno. Dera la Mphompha ku Rumphi ndi limodzi mwa madera komwe alimi apindula ndi ntchitoyi monga kufotokozera a Enoki Katuya. Pachiyambi asanafike bungwe limene lili tivuto inayo kuti timavutikiranga makamaka mwayi wa mbewu yo matisowa kwambiri komanso kupangiri. Kwa timangolima kupeza ndalama zija kungogwisa ntchito koma tabwera ulifunza kuti mukapeza ndalama zija osamangodia basi kungodenga tomato kuti awonongeka kumasungako napera kuti zamba kutipindulira komanso kutibwesa mbewu ija fati malima mbewu za chikale kale zija
alimi ena auza MBC kuti akwaniritsa zinthu zingapo monga kumanga nyumba za makono. Kufika kwa mwahu pofika lero ndakwanitsa kumanga nyumba ndipo ndikukhonzabe kuti ikhale yapamwamba. nasanga mu ulimi wa nchunga. Ndalama tagulisa. Nditagulisa zokolola ndagula njinga ya moto ndi zipangizo za ulimi wothirira na fetereza. Ndipo mkulu woyendetsa ntchitoyi mchigawo cha kumpoto a Jesse Njiko ati akukambirana ndi magulu okhuzidwa pa nkhani yopitiriza ntchitoyi kamba kuti anthu ochuluka akufuna apindule nawo. Kulupira kuti ndimene tapangira setup yake project imene ikhala sustainable ndithu. Ife tupanga phase out chaka chamawa komano ubale umenewu ndi amilere nawonso akuoneka ndokhutisidwa kwambiri kuti alimi wasana wabere atawapasa mbewu akwanisanso mbewu zosala zonse kuwagulisa iwowo ndi akhala bali konkuno kumatigula mbewu kumatigulira alimi athu mbewu. Ndiye tikuoneka kuti phindu imene likhala likupitirira ngakhale nsogololo ife tikhale project yathu yatatachoka. Ntchitoyi ikulandira thandizo la ndalama kuchokera ku bungwe la International Fund for Agriculture Development IFAD. Musase Cheyo, MBC. Chipani chotsutsa boma cha Democratic Progressive DPP chati sichisintha ndondomeko zomwe chakhazikitsa pa zoti anthu apikisane m'maudindo ena potengera komwe akuchokera. Chipanichi chimayankha nkhawa zomwe ena ali nazo pa ndondomekoyi pamene a DPP akhale ndi msonkhano wawo waukulu kumapeto a sabata ino. Tili ndi ripoti. Posachedwapa chipani cha Democratic Progressive DPP chikhala chikuchititsa msonkhano wake waukulu komwe akasankha adindo oyendetsa chipanichi. Ndipo lachiwiri sabata ino chipani cha DPP chinalengeza kuti chisatira ndondomeko yakasankhidwe ka adindo komwe anagwirizana mchaka cha 2018. Mwazina komiti yaikulu ya chipani cha DPP inagwirizana kuti adindo asamachokere mchigawo chimodzi m'malo mwake azisankha maudindowo mu zigawo zonse. Izimenezi zikutanthauza kuti adindo ena adzapikisana m'maudindo ena potengera chigawo chomwe akuchokera. Izi sizinasangalatsa anthu ena omwe akukapikisana nawo ponena kuti chipanichi chachedwa kuchita izi. Mmodzi mwa omwe akukapikisana nawo pa mpando ona zochitika mchipanichi a Kenneth Bwanali ati akukhulupirira kuti izi zachitika pofuna kusangalatsa anthu ena mchipanichi. Komabe mlembi wamkulu wa chipanichi a Clement Mwale auza MBC kuti chipanichi chachita izi pofuna kukhala ndi ochiyimirira mu zigawo zonse ndipo sichisintha ganizo lakeli. So iwo ngati akupeza choncho yawe itasi maganizo awo sitingatsutse yani koma mmene chipani chinaganizira chinakhala pansi ndipo siku oyamba akaka yayi mu 2008 titapita ku combination ma positions anagawidwaso ma regions. Chifukwa cha ndikupanga choncho chipanichi ndi a national party kuchokera kuchitipa ukafika ku Nsanje ndipo chikuyimiridwa ndi ma region onse amuno Malawi. Pothirirapo Ndemanga yemwe amayankhulapo pa nkhani za ndale achimwemwetsitsi yemwenso ndi mphunzitsi wamkulu pa sukulu ya ukachenjede ya Malawi University of Business and Applied Sciences MUBAS ku Blantyre wati ganizo la chipaniri nditobwezeretsa mbuyo nkhani za democracy. Kwa ine ndikuona ngati kuti chiganizo chimenechi si chiganizo cholondola potengera kuti pa ulamuliro wabwino wa democracy timafuna kuti tipereke mwayi kwa anthu amene alotsatira kuti athe kusankha munthu amene ali wakumtima kwawo pa udindo umene akufuna kupikisana anthu osiyanasiyana. Ndikunena zimenezi chifukwa chakuti msonkhano ndi msonkhano waukulu wa chipani komanso ndi kumene akukasankha komiti yoyendetsa chipanichi. Chipani cha Democratic Progressive DPP chikuyembekezeka kuchititsa msonkhano wake waukulu wosankha adindo a chipanichi kumapeto kwa sabata ino kukomesa mu mzinda wa Blantyre. Charles Pensulo, MBC News, Blantyre. Ndipo munkhani za masewero zokonzekera mpikisano wa masewero a mpira wa miyendo wa akazi pakati pa matimu a mkosafa olimbirana malo mu mpikisano wa CAF Champions zatha ku Blantyre. Mpikisano wa matimu asanu ndi atatu uchitikira pa bwalo la mpira ku Chiwembe kuyambira lero mpaka pa 24 August mwezi uno. Praise Majawa walemba ripoti ili lomwe awerenga ndi Amini Musa.
matimu ena omwe akutenga nawo mbali mu mpikisanowu ndi a Herentals Queens FC ya ku Zimbabwe, FC Ongos Ladies ya ku Namibia, University of Western Cape ya mdziko la South Africa, Green Buffaloes ya ku Zambia, Gabon United ya mdziko la Botswana, UD Lichinga ya ku Mozambique komanso Young Buffaloes ya ku Eswatini. Mpikisanowu oyamba ndi masewero apakati pa Herentals Queens ndi FC Ongos lachinayi, pomwe Ascent Academy idzayamba mpikisanowu ndi timu ya Young Buffaloes lachisanu. Timu yomwe ipambane ukatswiri ndi yomwe ipeze malo ku mpikisano wa CAF Champions League. Chigawo cha Kosafa chikhala matimu awiri mu mpikisano wa CAF wa chaka chino, kamba kuti Mamelodi Sundowns inadzipezera kale malo pokhala akatswiri a mpikisanowu. Izi zinachitikanso mchaka cha 2022 pomwe Sundowns inadzipezera malo ku mpikisanowu pomwe anakhala akatswiri ndipo anakatenga nawo gawo ku mpikisano wa CAF ndi timu ya Green Buffaloes. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mtsiriziro pa nkhani zathu mauno, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. President Lazarus Chakwera lero alandira digiri ya ulemu ya udokotala kuchokera ku sukulu ya ukachenjede ya Joaquim Chissano ya mdziko la Mozambique kamba kolimbikitsa ubale pakati pa mayiko komanso chitukuko. Bungwe la National Construction Industry Council layimitsa ntchito yomanga malo osungira katundu wa kampani ya King Steel Malata ku Lilongwe. Ndipo anthu ayamikira boma poyambitsa ntchito za farms zomwe ati zikuwathandiza kumadzidalira pa chuma. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw, MBC Digital, tsamba la Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mphatso Tebulo. Mawa bwino. Mawa bwino kwa nonse ndipo nthawi ya zanyengo. Chakumasanaku mphepo yamba kuomba momverera zomwe zichitise nyengo ya fumbi, ndipo mawa lino tikuyembekezera mitambo yochuluka kudzaoneka m'madera ambiri, komanso mvula mawa kudzagwa madera ena a mzigawo zakumpoto ndi kumwera. Tikuyembekezeranso mphepo yamwera kuomba pa nyanja zathu, ndipo mphepo imeneyi idzasiya kuomba loweruka lino. Dera la mpweya olemera lomwe tikulona kuzungulira pali liyamba kutumiza kwathu kuno mphepo yochokera kumwera chakumvuma zomwe zichitise nyengo ya mitambo madera ambiri mawa lino, komanso mphepo yamwera kuomba pa nyanja zathu. Kwacha kwa dzuwa komanso kwa changululu lero, ndipo chakumasanaku tikuyembekezeranso nyengo ya dzuwa, komabe mphepo iyamba kuomba momverera zomwe zichitisenso nyengo ya fumbi monga ku Nsanje komanso ku Lilongwe. Chakumasanaku tiyembekezere nyengo yotentha kwambiri kwa Ngabu ndi madigiri 35, pomwe 28 ku Blantyre, kufunda kunzuzu ndi madigiri 26. Tiyembekezerenso nyengo yotentha madera amphepete mwa nyanja ya Malawi. Ndiye usiku uno ndipo pomwe tikuyembekezera nyengo ya mphepo komanso ya mitambo madera mchigawo cha kumwera. Mphepo yamwera yambanso kuomba pa nyanja zathu. Mawa uno mnali ndine Alex Chibantho, akhala nozindikira dziwani za nyengo.